Azul imannayen ɛzzan, nbrrk-d didnɣ ɣ tsutlt tamaynut n usays n umgaws n tmaziɣt. Tiklit-ad nmmatti s tmazirt n Iḥaḥan ɣ liqlim n Taṣṣurt. Ɣid lli ɣ ddrn inamurn ɣ tukt n tassasin d imukrisn lli izdin d tudert-nsn takuyyast. Rad nuggus f iseqsitn n tanfalit ɣid d man isenfarn ad ittawskarn ɣ mad iẓlin s waman d iɣarasn. Ad tssnm uggar, aḍfrat-aɣ. Liqlim n Taṣṣurt yan ɣ laqalim meqqurn ɣ tmazirt, gis 52 n tɣiwanin tinagamin d tiyaḍ lli ganin lbaladiyat. Tiɣiwanin-ad llant tilli llanin ɣ udrar d tiyaḍ llant ɣ uzaɣar. Tukt n tɣiwanin-ad ddrnt ɣ iswirn lli yaggugn f tanfalit n ufgan s isragn ggutnin. Imi n tlit yat zɣ tɣiwanin-ad n udrar lli ḍfrn i ddayra n Tmanara, lli ɣ rad igguz umgaws f trsal n tudert takuyyast n imzdaɣ. Imi n tlit tlla ɣ ammas n muqaddimat Laṭlas Lkabir Lɣerbi. Mddn-ns ar sawaln tamaziɣt, imzdaɣ-ns ɣiklli d yiwi liḥsa n 2004 gan 8215. Imi n tlit gis 13 daira intixabiya, llan gis 30 daira intixabiya, 11 udwar meqqurn, ilin gis idwaren meẓẓinin. Tlla gis beɛda tagant Wamsitn, gis Aẓuka, gis Tasaft, gis Asasnu, gis Tidkt. Ɣ ufella ɣ ammas n Inekraf, tlla gis Wargan, tlla gis Tkiḍay, tlla gis Llus, tlla gis Zzit, llant gis Tazarin, tlla gis Rremman. Mddn ar krrzn, ar skarn ulli, ar skarn izgarn. Lmuhim, lxir-an ar sis tddrn u ṣafi. Ur gis turda mas Ddaman af ad tbda tudert n ufgan inna ɣ illa. Aḍewwar-ad n tmezgida n Tanut lli imman zɣ wassaɣ-ns mas Ddaman dars snat tgiyatwin ilin ɣ yan uswir n lqada sanat n tmezgida. Ɣaṣṣa Tanut-ad taqburt ifaw mas d ur tgum ad tsbidd i Irifi n imzdaɣ. Yad hati listiɛmar ad t-id-ifln. Mazal Muḥemmed Lxamis. Ad t-id-ifln, yufa-t-id Muḥemmed Lxamis. Anya. Iqdem-iyi. Irumiyen ad t-ixzan. Imma lmuslimin ad nḥekm, hati ur jaɣ faym walu. Kullu cay f ljamaɛa ɣ ammas ad imi n tlit nekkni, hati ur jaɣ di Tizi ad gis ḥtta lḥaja. Mddn ar ttɛanin 100%, ur ssen d iḍ, ur ssen azal. Mddn ar ttagmn d iḍ ur azal, ur aggan ur akllan. Bimaɛna ɛicn ɣ yat lmerḥala ur darsn aman, ḥtta aman iɣ llan aman lli ttagmn hati ur gin aman. Ixṣṣan taggut una ur gisn illi walu. Yaɛni una lli darsn illan ukḥl ur gisn illi yas. Iɣ iɛic mddn, ḥtta adna muqwimat lli llan mddn bac ad ɛicn ur llint. Idrus, yaɛni illa lfaqr lmudqiɛ. Hada binisba ljanib waman, ljanib ṣṣiḥi wa kadalik. Yaɛni jamiɛ lxadamat lijtimaɛiya ur darnɣ tlli. Tanut-ad ar n gis ttagamn ma myaẓn 300 n tuja, zɣ taylgi n wass ar d iwčči. S ɣmkn af a gis ttidrisn waman illi ttajjan imzdaɣ ad qqln igan n Tizi ad nagn ma idrusn. Lmenṭaqa n tmezgida n Tanut ḍḍiɛa, ḍḍiɛa f jjert n waman. Ḍiɛan iɣ ur immut urjli luḥḍan dit, ur aɣ-id isanan. Nekki lli igan Aẓru i iggin Tanut. Ha timezgida, ha Tanut, ha tigmmi ɣ ṭṭerf n Tanut. Nṭiḍiɛa 300 waḥed. 300 waḥed aɣ-id illan iɣ d ur iski ad nagm ɣ ḍḍit, ur ad t-nisuf uzzal. Hati ɣila teẓram Tanut, hati tnuqs, inuqs bnadem, iruḥ, ad tlkm 6 n tggat, hati rad d-idaɣ yaskan yagel. Argaz-ad meqqar ur a isḥessu d ur a isawal, yumr iri ad issakn tabrat n fad tassasin-nnes s tɣarast-nnes i willi isḥessunin ar sflidn ar smuquln. Zɣ iseqsitn meqqurnin lli ur iṭṭafn urar ar tzayadn timariwin f imezdaɣ, gisn win usnfar-ad lli ttawskarn afad ad zrin waman s uḍewwar-ad. Imezdaɣ mlan-aɣ mas d asnfar-ad ur ikemmil, ibidd meqqar gis ttusrafn idrimen. بالنسبة للمشروع هذا سيدي، زغ 2009 ay t-iskar. Itɛlq s yat ddayra, s yan wanu illa ɣ ddayra raqm 6. Aniyan as inna lmajlis bi annahu ixṣṣa ad ikf aman i kraṭṭ ddawayir, ddayra 6, ddayra 12, ddayra 13, xta ɣila lli xllan. Binisba i lqanawat-a, ixṣṣ-asnt lmajlis yat lmizaniya 122000 drhm. Walakin ittṣraf gis 121000 drhm. Lmecruɛ hati ikad as illa, walakin ɣilli igan lhadaf ur illi ma t igan aman, ur tlli dirasa tiqniya. Anagur nit ɣ tɣiwant-ad n Imi n Tlit, namẓ aɣaras lli ttawin s zzawit n Sidi Mḥend U Sliman Agizul lli ttawssan s Jazuli, yan ɣ iẓnẓarn fawnin n umezruy n Lmeɣrib. Zzawit-ns ur ṭṭaf aɣaras. Illa ɣ gar udm ɣ mkan f yibbi unmuggar-ns ur as ur itti lmckayad n usggwas. Mnect-aya, mnnaw isggwasn aya, s 18 sana ma iqaṭaɛ lmusm, ula sul ittekka lḥdid. Anmuggar. Ad darn anmuggar n Sidi Mḥend U Sliman, ula sul tɛemmarn. Ula sul gis ittili ḥtta yan. Ikka-tt-inn iga illa mn qadam zzaman, mn listiɛmar. Ar itɛemmar, ikka-tt-inn gis isan, ikka-tt-inn gis kada lmasayil. Ili gis lbiɛ cra, itɛemmar 3 iyyam. Ɣilad inqaṭaɛ ula sul itɛemmar. Ɛla ḥsab aɣaras. Infeɛ-aɣ illa ɣ iqerreb-aɣ, ar gis nzzenza, ar gis nessaɣ, wanna ixṣṣa kra isɣi-t-id gis, wanna dar ma izzenza izzenz-t. Nekkni ɣilad ur darn ḥtta ur nstafd walu. Namẓ abrid lli ttawin s uḍwar n Tmessurin. Mqqar n yaggug, idder ɣ yat lɛuzla ixcen. Nnnurm ad nlkm imzdaɣ. Nsfld i iseqsitn-nsn d ismummuyn-nsn f uɣaras d win tɣri n tarwa-nsn d tdusi d usijji. Ar ntsudu lbhayim, iɣ d-tucit tftit ad d-tekk ssuq ɣilad, ar tɛeddabt, itti lunẓar, ar tmeḥḥant ɣ uɣaras mliḥ. Ar gis ntekka saɛa u nṣ lmagana, ar saɛtayn lmagana, ar ntekka ɣ uɣaras ar ntɛeddab. Acku aɣaras nekkni illa darnɣ gis lɣis, ar gis ntmraw ɣ lɣis. Ur igi uɣaras, ad teẓram kulci lmuckil manik darnɣ iga. Tayyaḍ darnɣ ddrari ɣilad nekkni ɣ fettun s lmedrasa ar tɛeddaben. Tella darnɣ 8 kilumitr uɣaras, ar bedda fettun yumiyyan. Ar fettun ar d-ittackan. Tiɣri ur telli. Di tiskariyat. Kan dar kra n taddrin srud iḥercen leɛmer aḍar. Zama ismi tina ɣa tigan. Ḥercen tifa, arqen dar sat stḥiqent. Acku dar imal sat d-ittawi. Nitni 8 kilumitr, 9 kilumitr dɣa aɣen llant. Ma ɣiɣ tella ddaxiliya, min ḥawl tiskariyat. Tamazirt fell-as ɛafu Sidi Rebbi. Ɛafu fell-aɣ ur nekkni gis itmran. Ixtir tar di tawil lḥdid, tgummi tara kitin icqa uɣaras, ur dana masan fettu. Tuckid ad tawit lbhimt, ma ɣan tellit. Mɛa ijawan, mɛa nḍabi bisan tajluqt n ssem n tatari, illa lɛeqrab, iɣrez miwn, illa iblan kiwn, illa itebbi ɣir, ma kka kra n ddrin, kra n tmɣart, tgul ma d askart. Ixmi zi labinans ad itɣlin, ak a sidi, siwa la ḥrat labinans, ɣas itɣlin, ak icqa uɣaras-nni. Tamɣart ɣ tsgiwin-ad tedder ɣ tukt n timmariwin, tassasin ar tskar tiwuriwin n berra d ugens n tgelli. Tasi anzgum i tarwa-ns. Ur nufi ad myalkam di-sent s israg n tawssanin ɣ zun timizar-ad. Mac Cerqiya nufan dars tayri n tmazirt-ns, nafin dars tussna yattuyn tin tmmel n tudert. Ma ɣ takment nɣ ad takment ɣ ammas n wanas inta ccmaɛt. Ad iyi-d ccmaɛt ad tasint ɣ imwunas kubbrent gellin, ad d-tasint timqit, tgar lbert gig n talleɣ. Aman ur llin, iɣarasen ur llan. Timɣarin yan mu iqsi ɣir d mɣassa d xsima tittasin. Yan imriḍ mɣassa texsit lḥdid d merk iɛteq. Hati tli tɣelbat merk iɛteq. Kra mi k-itɛteq n Sidi Rebbi. Tettaɣ ur yettwaǧǧer ma iɣilla. Kra lḥdid ur ɣid illa. Iɣarasen ur llan. Lmecruɛat ur llan. Ur ɣid ittiskar walu. Nekkni nḍalb n sbiṭarat. Ad tili tmazirt neɣ ad tili lmuraqaba. Ad gis tili lmuraqaba. Ad ili waman. Ili iɣaras. Ili n sbiṭarat. Ili mkn tɛawen i wlli ur ẓẓarnin, lmasakin, llan lmasakin, llan tfqirin ɣassa buk n dursu am mani. Ɣiɣ tndin tezrit ara tallalt ɣassa. Ur illi ma tndin tmnin. Mnaw tɛawnat, mnaw talmawanat ay izrin xsmimu. Ur illi ma tndin ɛatqen. Can d willi ẓẓarnin. Ur illi ma tndin sn ɣassa mara yaddi kman, ad ak-nt kullu ml. Taggugt n tsgiwin-ad d ussinf-nsent lliɣ ddren imezdaɣen, ujjan ad skren iraman, ar sers-n tagem, ar sers-n tasin tiɣawsiwin lli d-ttawin ɣ igdazen. Deg tɣawsa-yad yat ɣ tmitar mas d akud ɣid ar izzigiz d ar ittyurray s mad izrin. Iskra ma ra ksn tasit la talim ur illi ɣula. Iskra 700, 600 riyal lbala ur illi. Hada tili saɛtayn u nṣ uɣaras. Dan ɣillan. Aman ur llin. Iɣarasen ur llin. Illa ljafaf, ur illi walu, ur llin tmẓin, ur illi walu. Kan tili illa kra lbun tmẓin iffeɣ-d, ur illi la ḥta ḥin nna kra. Zɛma nna tamẓin kull ccher saɛtayn tamẓ ɣara 40 kilu sut lli ccayf ur sut lli la ḥta. لا رئيس الجماعة، لا المجلس الجماعي، ur llint kra lmubaḍarat lli tsahem annahu ad tḥeyyid n ssakina, ad tḥeqqeq yal ljanib ttanmawi. Yaɛni ad testajeb lḥajiyat lmuwaṭinin, adna ḥajiyat ur darneɣ llin nekkni bac ad testajeb. أما فيما يخص العمل الجمعوي، الجانب يعني العمل المجتمع المدني، في المجتمع المدني tqella, llant lmubaḍarat, walakin ur illi ma tent-ittemman, ma tent-ittsaɛaden. Yaɛni midden ɣid ur darsen kra lmadaxil bac anna ad tsahem, ad tskasken kra lmacariɛ xaṣṣa, ad tnewwel min tmwil-nsen, ur darsen illi. Yaɛni ur darsen, midden gan ɣar ḍuɛafa, أغلبهم بسطاء, ur darsen kra lmedxul, ur darsen kra lintajiya. Iseqsiten n imezdaɣ f isafaren lli ur ikemmiln d willi yakk ur illin, niwi-ten-id s dar imsteggar n tɣiwant n yimi n Tlit. Mac ur rin ad sawlen f mayad s isragen lli ur nessin. Waxxa, ra nsjel, ra nsjel. Ṣafi, Nella ɣilad imi n tɣiwant n imi n Tlit. Nẓra amsteggar n tɣiwant-ad yagi ad aɣ-if tannayt-ns f imukrisn lli ɣ ddrn inamuren ɣid ɣ iḍuran-ad lli ḍfrn i tɣiwant-ad. Ar nttslla i lindiyaj ɣ ttlfaza. Ar nttslla i lmacariɛ ttanmawiya, ar nttslla i muḥarabat lfaqr, muḥarabat lhacaca. Ar nttslla i yal ɛadad n tɣawsiwin, walakin nekkni ɣ lwaqiɛ ur gis illi walu. La darnɣ tmazirt-nneɣ tga ɣiklli ad lli bdda tga. Ida uxlf ɣila ɣiklli igan zɣ ammas n lqern lawwal qabla lmilad, labbis txtalli, aɣaras uɣyul walli, medden ar ttsudun iɣyal iɣ ra ddagumn, ar ttsudun iɣyal iɣ ra dawin tarwa s sbiṭar. Yaɛni ddawla nekkni ɣila, ddawla ur darnɣ tḥaḍr mɛda ɣ lḥala lmadaniya ɣ tt nskr, neɣ d la carte nationale, neɣ d ḍḍaraib lli ntxelleṣ ass n ssuq. Tamazzalt tanamurt n tneflit n ufgan, ar ttinin imsteggarn-ns mas ttskrn tugt n isenfaren n tnfalit ɣ tsgiwin-ad lli nn yaggugnin. وقع هذه المشاريع على الساكنة، وفي حقها وقع يعني إيجابي جدا، خاصة فيما يخص يعني فك العزلة عن هذه الدواوير النائية، وأيضا بالنسبة لتزويد الساكنة القروية بالماء الصالح للشرب، حيث أنها ارتفعت نسبة الربط بالشبكة الطرقية، نسبة الربط بالشبكة الطرقية من 46% إلى الآن حوالي 70%، هذا على مستوى الإقليم. بالنسبة لتزويد الساكنة القروية، يعني كرقم بسيط، انطلقنا في البداية بالنسبة من 33% إلى الآن بنسبة تناهز 80%، يعني في ظرف 5 سنوات. أيضا هناك أيضا من ضمن الإكراهات، خاصة في المناطق الجبلية، هو غياب يعني الفرشة المائية لدى بعض الجماعات، الشيء الذي يعقد تدخل المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. Nmatti s tɣiwant n Takuct, asigges n waman iga anezgum meqqurn ɣ dar kuyan, slawan akk ɣ dar iḍuran n udrar, lli d ittmun ar ntagmn ɣ udɣar-ad. Mac aman n tɣbalut-ad rẓagn ur gin i tissi. Ar nḍalab aman-ad zɣ 2010 laḥ aman-ad. Yaɛni ɣzan ɣid rebɛa dwuna kullu qqen, nnan-aɣ llan gisn waman, aman ur llin. Aman ur llin, llant ɣid tesɛud tsqayat. Waxxa yat ur txdem. Xtad ɣilad, la xtad ɣ ugmgam n midden. Xtan aman ur tnsut. Yaɛni xtan aman ur gin i ttṣbin, ur gin i lhican ad tnissan, ur tnsut, lmuɛn ur ak-tlakin lmuɛn iɣad. Aman ur llin, win uḥasen ur llin, yaɛni ar txdam saɛa lmagana. Aman tissin ur? Aman tissin ur kni, llan walli ftunin s wasif, llan walli ftunin s wasif ar ikka 7 kilumitr. Lhebṭa, iɣ d iɣli ṭṭlaɛa, llan walli daɣ iftun s imi n Tlit, 9 kilumitr. Aman aɣ ntxeṣṣa udrar, han aman ur darnɣ llan. Lǧil imi n Tlit aɣ ad ntagm, lǧamaɛ imi n Tlit aɣ ad ntagm, ass f wass, nnhar itabaɛ gmas. Kunni ljamaɛa n Takuct? Ljamaɛa n Takuct, dayra n ljamaɛa n Takuct, da igan tayneɣ. Ltilimit ad aɣ ica Rebbi ɣ waman, ar gis nettagem ass f wass. 200 waḥed ad d-ittagem ɣ ltilimit ass f wass. Mecka tekkam ɣ uɣaras? Ar nettka saɛtayn. Mcuji. S lbhayem. S lbhayem. Saɛtayn ad d-nɣ llan uɣaras mcuji s ltilimit. Ar ntɛedda b tkerfic, ar ntɛedda b xlaṣ. Ur llan wala kayn aman ur gis llan. Aman ddrin, leɛyun ur llan. Ur llan, lktert n licarat ay llan ɣ ammas udrar. Tamara yegguna ntekka waman. Lɛam ma yellan. Lɛam ma yellan. Ucyan llan darna waman xmi jiran ɣin, ɣzin x tama lɛayn. Laḥaq amanan. Ftan da, awin da xsun da s lɛayn, jmeɛ Allah ɣef Rebbi. Ɣzin da x tama-ns. Ur syin walu. Laḥ da aman li nettagem nekni. Lma baqa ra syan licarat ijayna x tama ṭṭfiyat. Yawi Rebbi medden ad ɛemmren tebda. Ur akk ɣid illi nnhar, ɣikad ur ɣid illi saɛtayn usekka. Iḍar bnadem ɣi. Ur ɣid illi saɛtayn usekka. Gguten. Wa ma gan as gguten, bark Allah medden as. Illa bnadem, la iraman, la isirdan, la iɣuyal, la. Mecku iḍuran tackan sɣi, mecku iḍuran. Bla qiyas d uḍwar, nnan ɣid a sidi, rebɛa ddayra. Rebɛa ddayra ta ɣid illan. Ad tackan sɣi. Ɣassa. Imma bedda ljamaɛa imin tli. Imma nekkni bda nɣa aman s walu. Ittawskar usenfar-ad ɣ uḍwar n Ayt Menṣur, lli rad d-yiwi aman ɣ wasif ad ten-id-isslekm i kigan n iḍuran. Asenfar-ad ittawskar ɣ useggas n 2009. Mac ur ta ifki tayafut-ns, illa fell-as kigan n wawal. صافي، مشاكل 7 سنين يا أمان الليل. Imsteggarn n tɣiwant n Takuct fkan-aɣ tugt n tifawin f usenfar-ad, ar ttinin mas d rad issenti tawuri-ns ɣ man ur yaggugn. مبادرة التنمية البشرية أتيعلن، ولأنه فاتي لابد مع عوامل الطقس، illa unẓar d ammas nɣan, jɛabi witn waman, ṣafi, lmecruɛ ur igi zeɛma ur ixdem. Yack-id lmejlis ad ljdid ɣika, namẓ lmuqawil, mzgr-is, iɛedda kulci, jɛabi rekbten lmasail kulci, anu, nufa-t-in ḥtta netta iwwa tefta. Nukt kulci jɛabi lli nɣ ammas wanu, ngas jɛabi ljdid, nsud-iten kulci, nxtaṣir, nɛdel lmecruɛ min A ila Z. Ɣikad tisura n fkatni lxlift, lxlift ifkatni yat ljemɛiyya muqqata. Imezdaɣ n iḍuran lli ḍfern i tɣiwant n Takuct ar smummuyn bahra f iɣarasn lli ur illin, lli ra tn-isslekm i wammasn d igdazn, acku iɣarasn ad igan igguran n tnfalit ɣ zun n tisggiwin-ad. Tili darsn tzdayt d tɣri d usijji n imezdaɣ d tmarrayt. Nitni ɣid ar kkatn yat lmasafa iɣ rad ikmn ljamaɛa, ar kkatn yat lmasafa iɣ rad ikmn sbiṭar. Ida nɣ yan lmuckil, yat rebɛa ddawa'ir, mni tla gisnt yat lli ɣ nlla ɣikad lli ɣ nsawal. Nekka-tt-in ɣ llwl, nmun d yat ljamaɛa tlla tbaɛd nɣ id 10 kilumitr, ism-as jamaɛat Sidi Ɣanem, men baɛd illa ttaqsim jdid, smun-aɣ Takuct. Nekka-tt-in nekka-tt 10 kilumitr, ad nftu ɣir s lbhayem, nɣ dar tsulus 5 drahim, ɣikad ad nftu aller-retour s 20 drahim. Naḍaran lmanṭaqa tissan lhacaca bzzaf, biṭaqa nram illi ɣ ra tstafd ljamaɛa-nneɣ. Ixṣa ad teddu, smun-aɣ d ammas n lmarkaz ṣṣiḥi n Ayt Dawd. Ixṣa ad neggiz ar imi n Tlit, n 30 kilumitr s Ayt Dawd. Iɣ d ur ur teqḍit lɣarad, nɣ d ur tufi ṭṭbib, nɣ d inna ixṣa ad teddu ṣṣwara, ad d-daɣ 30 kilumitr ad nas nuqṭat lbidaya. Nuqṭat lbidaya fad ad tujed ṣṣwara. Ɛlac matalan ad ɣur smun d ammas n sbiṭar n Smimu, men tma qrib, qrib s Taṣṣurt bzzaf. Illa da nɣil lɣaras très important. I uɣaras, illa gis 22 kilumitr, illa gis 15 kilumitr tga-tt-in Takuct, illa gis 7 kilumitr tga-tt-in ljamaɛa n Sidi Ɣanem. 22 kilumitr. Rad tɛdl ttjhiz. L'ouverture du pli zrint le 12-12. Ɣikad ar nttqas lmuqawil ad d-yac ixdm. Dima nftu s ammas n ttjhiz, ar aɣ-ttinin simana ya, 15 yum ad, walaynni ɣikad lxbar ttḥqiq, inna-k a wddi, a iffeɣ unẓar ad kumasan ɣ ammas uɣaras. Llan uɣaras yanni iga muhim tanti, ibḍa ljamaɛa nɣ ɛla juj. Yucka-d zɣ ammas n Zzawit, iftu s ammas n Lbizḍaḍ. Illa gis 17 kilumitr. Tinskra ddirasa, ad darn ddirasa muhimma. Ati ad nsiggil des partenaires lli rad daɣ icark lmasail, lli rad daɣ iḥll aɣaras-an. Taneɣlaft n usmyuddu d wassay ɣ liqlim n Taṣṣurt tskr ɣ umnid-ns mnnaw iɣarasn d iɣawasn ɣ tɣiwant n Takuct lli rad isslkm iɣarasn i tugt n imzdaɣ d iduran. تاكوشت، يعني، جاية في منطقة جبلية، منطقة صعبة. كاين مجهود كبير اللي دار ليها وغادي يدار، يتعمل ليها. كما قلت، جماعة تاكوشت تقطعها طريق إقليمية 2216 على طول 15 كيلومتر، وهي طريق معبدة تم الانتهاء منها خلال سنة 2007 بكلفة فاقت 8 مليون درهم. كما أننا سنشرع في بناء الطريق التي تربط كذلك تاكوشت بسيدي غانم على طول 21 كيلومتر بغلاف مالي يفوق 12 مليون درهم. وهذا الطريق، يعني، ستمكن من حل مشكلة العزلة على 6000 نسمة، وإن شاء الله خاصة نبدأ الأشغال خلال الشهر القادم إن شاء الله. كذلك هناك في إطار البرنامج التأهيل الترابي، نقول، هناك طريق أخرى، طريق تربط بين تاكوشت كذلك وأكليف على طول 15 كيلومتر، واللي حتى هي الصفقة ديالها تم إبرامها، وإن شاء الله سنشرع في إنجازها خلال سنة 2012، خلال هذه السنة. كما قلت، زيادة على البرنامج الثاني للطرق القروية، هناك برنامج التأهيل الترابي اللي عند، يعني، الجماعات الجبلية عندها، يعني، حصة مهمة جدا منه، واللي يشمل تقريبا بناء وتهيئ 126 كيلومتر بغلاف مالي كذلك يقدر ب 100 مليون درهم، واللي غادي يفك العزلة تقريبا على 30000 نسمة. Asayes taɣiwant lli llan ɣ iwtta n iffus n lqblt n liqlim n Taṣṣurt, twalan iqlim n Cicawa. Iḍuran-nns llan ɣ wafat n idrarn. Lksibt slawan n akaɣaḍ d tkiḍa ay igan uggug n tudert ɣid ɣ imzdaɣ n usayes lli sɣawsan seg igan. Aɣaras ṭṭiyyur, ur illi kra uɣaras iɛdln. Darnɣ yat lqndrt ḥtta nttat ɣ uzdar iɣ tris ddaw. Lqndrt ann kud ma illa unẓar, ar tqqn middn ur ttafan la mani s kcmn, mani s zrin, la s Imintanout wala Ayt Dawd wala Agadir wala Ṣwara bac ad dawin kra. Ad bqan bla ggurn, bla zzit, bla, yaɛni, drus nnas msakn, ur darsn, yaɛni, ur ẓḍarn bac ad ftun, limkaniyat ur llint. Ixṣ-it ɣir illa ɣ idir n ufrmli, ladwiya wala kra n tasmixt, trit tut kra n tasmixt, kra n lmrḍ wala kra, ur darsn tasmixt. Ur darsn lwal, yaɛni, ddwa kulci walu ur illi. Imzdaɣ ar ssemlasn imassn n uzzal mqqurnin, acku gar iɣarasn ad tn-yujjan ad tmun asnugdz, frun yal lkamyu as-insers aylli qḍan slawan n kaggurn lli mi ttekkan semmus ar sḍis yirn. Lḥdid mzdin ur as-ixdem uɣaras-nn darnɣ, iɣarasn darnɣ cqqan. Lxir ad as-ɛad nskar lasbab, hati ncca tamara s ikanit. Iɣarasn darnɣ xcnn, ikad. Ar tasit middn neɣ d ayen tufit? Iya, inna nufa. Ntasi lbagaj-nns, ndnnit, inna di tewreqt. Iya, ntasi aggurn xṣan, ntasi ilan, ntasi xṣan. Azal a ixdm lkamyu ɣid, izda, lli xcn iɣarasn? Xcn iɣarasn, ur illi lḥdid mẓẓin, ur iqdr uɣaras-a. Yal abis tuqcn. Kama yal. Imo, luqt unẓar, luqt. Luqt unẓar, illa ma ɣilli gan ma ɣanftu ar gis nftu, ɣilli turi gina ntbdat. Ẓan ma nsa nftu. Yal, ṣaɛb. Ma wan nflt ki ssuq, ma tiyasi? Ha? Ɛelmen-aɣ s uggurn, uggurn ikkan 4 chur u nṣ. Ar nekka uggurn, fkin-aɣ ta lxenct. Nkru fell-as lkamyu. Lkamyu nkra nsen, nmun kullu ayt uḍwar, nsmun uggurn lli numẓ. Nkru lkamyu s 24000. Yut lkamyu tammara nsudu inɣa ɣir ifi. Aɣaras ur ifulki, ur illi uɣaras. Walu, walu, la bista illa ar aḍwar. Naggug, nekkni tasurt naggug, ɣiyaḍ nucki aṣayḍ ixṣṣa-k daɣ l'ambulance, rad taɣ tams l'ambulance. Ɣin tas ar tettu s ugudrun tams laḥdit skirt Agadir, sus n sbiṭar. Ix tella tmɣart lli ḥmeln iɣ rad dars id n ddrit ar tkelfas, ixṣṣa tit tɣucwari, ixṣṣa lḥdid, ixṣṣa. Mani kra tskirt ddrari ɣ mriḍ, neɣ ur rad tissikem ṭari i lgudrun ar d imtiz da n sbiṭar, mani kra tskirt. Bnadem ittkir s uxlaṣ. Neɣ ad iqerb lgudrun n Wargana. 3 swiɛ. Mani iqerb, ad nfettu s imintarat, nfettu s Ugadir, ya lḥsab. Imma Swira? Swira taggug ɣa nekkni. Timizar-ad lli myaggugn darsnt tizwiri ɣ dar tneɣlaft n usnyuddu d wassay lli skrn tukt n iɣawasen n isenfaren lli rad ikkes assinf f iḍuran-ad. البرنامج الأول وهو برنامج بناء طرق بالعالم القروي الأول، واللي تم الانتهاء منه 2005. هذا البرنامج شمل 328 كيلومتر من التهيئ والتعبيد، واللي استفدت منه تقريبا 80000 نسمة اللي استفدت منه. الكلفة ديالو كانت 146 مليون درهم. كاين كذلك اتفاقية شراكة اللي وقعها مصالح وزارة التجهيز والنقل والمجلس الإقليمي للصويرة، واللي همت بناء وتعبيد 140 كيلومتر بغلاف مالي يبلغ 100 مليون درهم. هاد اتفاقية الشراكة اللي مكنت هي من فك العزلة تقريبا عن ما يفوق 30000 نسمة. وثالث برنامج هو البرنامج الثاني لبناء طرق بالعالم القروي. هذا البرنامج اللي الحصة ديال إقليم الصويرة كانت من أكبر الحصص، حيث بلغت 480 كيلومتر من التهيئ والتعبيد، والكلفة ديالو فاقت 300 مليون درهم. هذا البرنامج غادي يمكن من فك العزلة على ما يفوق 100000 نسمة من الساكنة القروية. فيما يخص قطاع الطرق، دائما هناك يعني مسألة تهيئ الملفات وتهيئ الدراسة. هذه من ضمن العوائق التي أيضا تجعل هذه المشاريع يعني تأخذ واحد النمط بطيء في انتظار يعني المصادقة على الدراسة. فيما يخص الماء الصالح للشرب، تزويد الساكنة القروية بالماء الصالح للشرب، فهي من المشاريع التي يفضلها أو التي يحبذها معظم الساكنة القروية. فهم يفضلون يعني تدخل المبادرة الوطنية للتنمية البشرية لسبب بسيط، هو أنه هناك سرعة في الإنجاز. Amuddu-yad-nneɣ s tmizar n Iḥaḥan yujja-yaɣ ad nbidd f kraḍt tɣawsiwin. Tamezwarut, tamassayt tga tin kuyan, tin tnbaḍt d imezdaɣ d tɣiwanin d tmesmunin. Tis snat, iqqan-d ad tili tesbaḍt neɣ d lḥakama ɣ ma iẓlin f isenfaren n tanfalit d twuri n tɣiwanin d tmsekkirin n tnbaḍt. Tis kraḍt, iqqan-d ɣass-ad ur d azekka ad tili tsertit tamaynut n tnfalit i iḍuran d tmizar n idurar.